RVA sin Thuthang ṭha a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zate hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu a thar in thleng hram sehla, Bawipa ih pekmi hnangam daihnak in lo zel cio hram seh, tiah thlaza cam in cibai ka run lo buk hrih hai a si. RVA. RVA Falam Service. Tuihni cu tirhthlah sungtel si ding ih hrilnak a rak ngahtu Matthias sunlawih ni a si vekin Baibal a veikhatnak ih kan siarmi Tirhthlah bung 1 cang 15 ihsin 17 le 20 ihsin 26 sungah tirhthlah 12 sungtel si ve dingah Judah Iskariot aiawhtu ding ih Matthias an hrilnak thuhla pawl kan thei a si. Himi tirhthlah 12 sungtel si ve dingah Matthias an hril dan kan von zoh tikah minung hmang ih Pathian ih cangvaihnak kan hmu thei kan ti le a sual lo ding. Ziangahtile tirhthlah sungtel si thei dingah cuih tirhthlah sungtel si theinak tahfung a nemhngettu cu anmah tirhthlah pawl thotho an si ih cuih an nemhngetmi tahfung cu Bawipa Jesuh baptisma a lak ni ihsin vancung ih a kai tiang anmah lakih tel vetu lawngin tirhthlah 12 sungtel si theinak an nei timi a si. Cule an rinsanmi Barsabas le Matthias hmin an rak pek tikah thlacamnak thawn Pathian hnen ap tahratin camcawhfung zukin hrilnak an rak tuah ti a si. Hitawk zawn ih kan hmuh fiangmi cu minung ruahnak ih bantawkin a tling bik ih an ruahmi pahnih cu khatawk ih pumkhawmmi dungthluntu 120 kan ti ding ih maw? Himi misenpi ih hril a si ih an pahnih lakin zo an uak deuh ih zo an tlak deuh timi tiang cu annih in an nemhnget thei lo kan ti ding maw? An thinlung in a hmu fiang thei lo tikah cutin anmah tein an hril maimai lo. Pathian ih nemhngetmi si dingah camcawhfung sawn an zuksak timi kan hmu. Cule a phi a suakmi vek cekcin Pathian ih duhnak a si tiah an pompi mai. Curuangah camcawhfung zukin anmah in an hril ti a si nain a hriltu taktak cu Pathian a si kan ti thei. Tuihsan khalah kawhhran sung ṭuan si ding ih hrilawknak kan tuah tikah thinlung takte ih Pathian hnen thlacam ta ih kan tuah ding a poimawh nasa. Cun kan theih ṭulmi ti ih ka ruahmi pakhat cu camcawhfung zuh hi Pentecost ni ih Thiang Thlarau a ṭum hlan lawngah an rak hmang ih Pentecost hnu cun mi pakhat cio ruahnak sungin Thiang Thlarau ih cangvaihnak ringin hrilawknak siseh, thuro relkhawmnak siseh, run tuah a si vivo timi khal kan hmu thei a si. Tuihsan tla cun vote pek ih hrilawk san tla a si vekin a caan caan ahcun kawhhran sung ṭuan hrilawknak ti vek hmanah nainganzi lam vekin kan ti pei cu ti a leng ih nainganzi lam vekin church politics kan timi tla a um ih cuvek tla a rak tel phah phah tikah hi duh a um lo nasa kan ti ding. Ziangvek a si tla le zumtu kan si taktak ahcun Pathian mithmai zah in thinlung tak ih kawhhran hrang ih Pathian ram hrang ih a tling bik ti ih kan ruahmi, kan thinlung sung ih kan ruah taktakmi Pathian ih in fiangtermi cumi ring ih hrilawknak kan tuah ding hi a thupi zetmi thil a si. Cule hrilnak a ngahtu khal in Pathian ih hrilmi le ṭuanvo pekmi ka si ti ih cohlan thiam tla a rak thupi ve tuk. Kannih Catholic kawhhran hngehnge tla ahcun kan tlun ih thuneitu dingah kawhhranpi ih ṭuanvo a pekmi pawl hmangin Pathian ih duhnak siseh, Pathian ih hrilnak siseh, kan parah a ra thleng ṭheu timi hi kan cohlan le kan pommi a si. Cuti ih thinlung takte ih cohlang thei dingah cun zumnak le tangdornak timi hi lo theih lo ih ṭulmi thil a si. Tuihni Gospel kan siarmi Johan bung 15 cang 9 ihsin 17 sung khalah, "Nannih in in hril lo, keimah in ka lo hril hai ih kumkhua ih a hmunmi rah nan va rah theinak dingah ka lo fial a si," tiah Jesuh Khrih a timi ṭongkam kan thei. Himi ṭongkam hi nang le kei hrang khalah a dik ringringmi a si. Minung tampi cun kanmah ih kan hawl le kan hril ruangah Pathian zumtu kan si tiah kan ruat men thei. A ngaingai ahcun Khrihfa zumnak ih a fehpi dan hi Pathian ih in hril ruangah amah theitu le zumtu ah kan cang thei. Pathian ih hrilnak loin zohman zumtu an cang thei lo ti sawn hi a si. Zumtu nang le kei hi hleice tak ih hrilmi sokhaw kan si. Kan sinak taktak thei in in hriltu Pathian hnen lungawi thu sim ding le thangṭhat ding tla hngilh hlah uh si. Cule ziang hrang bik ah in hril timi hi a thupi sinsin. Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam kan theihmi cu kumkhua a hmunmi rah nan rah theinak dingah ti a si. Hitawk zawn ih kumkhua a hmunmi rah a timi hin ziang a sawh khi si pei timi kan von ruah tikah a tlun ih a simmi duhdawtnak hi a si bik. Korin kuat khat bung 13 sung kan zoh khal asile kumkhua a hmun dingmi thil lakah duhdawtnak hi a sang bik le a tum bik thil a si thu fiang zetin kan hmu a si. Tuini kan siarmi Gospel sung thotho ah Jesuh Khrih in, "Ka lungawinak cu nan sungah a um ih nan lungawinak cu lungawi famkim a sinak dingah hi thu hi ka lo sim," a ti. Cuih in simmi thu cu a thukham thar pekmi thlun hi a si ih cuih thukham thar cu amai in duhdawt vek ih khat le khat duhdawt awk ding hi a si. Minung cu kanmai duhmi kan tuah ngah lawngah kan lungawi zet dingah kan ruat ṭheu. Hmansehla kan tuah duhmi le kan saduhthahmi hi Bawipa ih duhnak thawn a kal awk a si ahcun kan von tuah ngah le kan saduhthahmi kan parih a ra famkim ti ih kan ruah hmanh ah hin lungawinak taktak in thlenpi thei dah cuang lo timi cu zumtu pakhat cio in kan hmuh tonmi thil ah kan fiang cio ko ding ka zum. Jesuh Khrih in duhdawtnak a lang biknak cu maw thinglamtah ah so a si. Curuangah mi pakhat in a rualpi hrangih duhdawtnak sang bik a neihmi cu a rualpi hrangih a nunnak pek hi a si, tiin amah Jesuh Khrih rori in a ti. Curuangah duhdawtnak timi cu luangliam nun ih langter ding a si. Kanmah le mah ṭha tein von cek aw sehla, kan lungthin sungih lungawinak le lunghmuinak taktak kan neih bik caan hi mi hrangih luangliam nun kan va neih caan le midang kan sawmdawl thei caan ah a si bik ko lo maw? Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, lungawinak famkim nei thei ringring dingah Bawipa in in duh a si. Cuih lungawinak famkim kan hmuhnak cu luangliam nun ih kan langtermi duhdawtnak ah a si. Luangliam nun nei in kumkhua a hmunmi rah, rah theitu le lungawinak famkim co ngahtu si thei ringring cio dingah Bawipa in a thar in thluasuahnak in pe hram seh. Amen.